lapen Secretary Teron lapen Teron Sangho, Block Ikhoren, lapen kadokave Duarbagori angkang pen alongtin a-PAC pen kevang don rap pai pu purun tu kechengsi kadokave aphan tame chinghonpik Congress kardom, pipik lo kardom. Non apor ahut kadokave alam sitame nanglitum aphan klardak pen pachinilo thanlo. Kopi apotsi nelitum don rap puri along nangkechihumri ason kevang nangkok ma ke. Tongsekot pen non election ta nanglebomlo. Chiklo jonthom phli aporsi dolo. Halaso ahut nelitum vote kehang jitu rat along kedamji atum ko-an chesik chedanglo ma, halaso alam kadokave. Lasi lahai booth committee mate jitu polling station along mukha committee jongsi ave pulote ilitum election kepathuji a-ostro mate hadak kam klemji atum avedet. Laso alam nanglitum aphan thantanglo. Lapen jitu social media alam sitame ilitum social media chairman mate ilitum a-VP pen sitame nangthan-iktanglo, 244 alam sitame thantanglo. Lapen kedamtang jitu political party ASDC atum aphan kono CPI(ML) atum kosonsi chethak ma, lahai ahut alam an tame nelitum chethanji kavelo non abang. Hala abang itum molo, lapen non abang itum chethan nangji abang ke BJP, APHLC. BJP, APHLC alam tame nangtum aphan thantanglo. Lapen kadokave Karbi Anglong angkang along lang-et tame APHLC amen pen kehaidun ke bisa raidang idugat. Lasi non abang ke daki atum jo hele APHLC kadokave chikrong dun tame lake ali avelo. Halaso tame bisa raidang tame throk an Hills District kedo pen aphi ke jitu NC Hill pulo, non ke Dima Hasao pulo, aphrang ke Mikir Hill pulo, non Karbi Anglong pulo, la hini vet lo non abang ke pusi halaso ta bisa raidang tame dorbar along kechijung lo. Laso chijukdet pen aphi abang ke non APHLC atum klembom ajat lo. ASDC atum la-an kechepangtang Karbi Anglong hadak kadokave don rap purial chedam longle chevang longle pen danglok kethe kere do-an hadak chitu-et ahut sitame halaso Autonomous State abang ke vanlo-et. Halaso Autonomous State ta ilitum ning chibi nangji. Wari si ke Karbi Anglong arat atum akenangsot doji, amethang along, amethang atum jongsi chari theklo pulote alangtum aphan pinangji pusi Songbidhan along sitame itum Congress ahin si top top. Lapen halaso ahut tame nelitum chon lahai klembom ahut tame, mane jongsi itum state kehang chitinglo pulote, hukum mane itum MOU nangchetokpo, MOS nangchetokpo, batai batai. Lalo pulote ha kopine jati bhiti lahai pen nelitum aphan dak nangpachechok nangpachethengpo, nelitum aphan divert nangkuripo. Non le Modi sorkar atum le keklem, kevang cheng la jitu a-slogan atum kopilo, India along kehang ke. Modi sorkar rang men ko alam ilitum chini, ining chini nangji. Kopilo Karbi Anglong atum aphan kemanghu abang ke, poriborton sorkar pu non abang ke. Lapen ako puthot non abang ke sabka saath sabka vikas. Nanglitum mata ning thelo ke, sabka saath sabka vikas nangpali. Je, aphrang Roton Engti EM kedo anta soselo non abang ke, angton pensi kam jam sitame vangpo. Sabka saath sabka vikas pu tangdetlo ke. Isi a-poriborton sorkar, Congress sorkar abang ke hingno pulo ke. Lapen aphi abang ke sakuri sitame, 2 crore sakuri sitame pipo pulo ke. Lapen laso aphi putanglo. Je anuttin ta account ingtuna. Langpi Dehangi ladak dai, haladak Lobon Ghat along ke, itum adim na jilok ne. Anuttin ta account chingpulo. Komane abang ke 15 lakh abang long nangtum. Long ma 15 lakh nangtum aphan puitha. Atumi hatane aju. Zero balance account kangpu pen, inut bak Karbi punoi, Karbi Anglong arat atum punoi, nojat ke-er nojat kota long. Modi sorkar pulo ke, देश झुकने नहीं दूंगा, देश पिछड़ने नहीं दूंगा. Non kodak nangton pen Congress adim jitu, kekim kerang ahormu hortar an tame, a-institution an tame kejorlok akam si klem. Ha China pen bang kadokave longle phelang nangcherai ta, pini arni ningjedun hai mate. देश झुकने नहीं दूंगा pu ningje. Ladak nelitum lang-etlo pulote kopilo ma? ONGC pen danglo, National Highway pen danglo, jitu steel industry pen danglo, lapen kadokave jitu airport pen, seaport pen, National Highway pen, railway pen, BSNL pen kadokave si kejorsi sorkar kelong. Alangtum kesolai ke. Non Karbi Anglong ta klemkle pusi nanglitum kematha ma? Nagaland border lang oi, Meghalaya border lang oi, along tin atok suda nisi damlo. Ta Duarbagori arat ke nanglitum neliphan nangpahaidet pen abang ke ilitum kosonsi kachesiklo. Mo arnisi ladak ta jitu boundary problem doji pu ajoine, laso jitu karjap thiri aphan, ha Bagori along sitame rat atum pen chingkisi, haladak ke thedung a-PHEIB nelitum bonai nangpo, ilitum bonailo ke. Bonai ma bonai ne nelitum? Halaso ke bonai kipi apotlo. Mo mo ta boundary protection bina. Aphi ke kadokave tourist atum kevangji aphan, nelitum tourist lodge tame bonai nangji pu itum chingki chethanlo. Halaso Pradip Rongpi EM dolo, nelitum hala Love You pu pilon bonailo non, halaso Love You ta juar dia. Laso aphi nelitum Kohora nangtanglo pulote, halaso ethnic village nelitum bonailo. Kadokave Karbi Anglong jitu ajati do-an sitame haladak ahem pen nelitum kimlo. Hala ta pini arni abang ke, laso a-BJP atum jor-ikdet ke hala ta. Laso aphi itum nai na. Angbong along komane atum Duarbagori along kam klem klemkle chinine pina monit atum abang ke. Komane jitu Tuliram Ronghang, 100 crore ladak jitu kelenkari do pu ajoine, nelitum Karbi Anglong district atum hoi pen, committee hoi pen lapen mon jitu block committee hoi pen, mondol hoi pen kadokave protest korilo, dharna korilo. Halaso dharna kekori ahut un an Tuliram Ronghang aphan bloklo, CBI inquiry pinangji pu nelitum pulo, ulta abang ke neliphan tame pini nangkeblok nangtum arjulonglo. Ta Duarbagori along abang ke halatum chinine. Pansi nelitum kam keklemlo ma? Hala dai ethnic village nelitum bonailo jorde. Lapen Raidang Ingti aphan nelitum la-an jitu anong kedo ta thangta klempipe pu. Lasi neli halatum aphan puji, ne pisa Raidang Ingti aphan ke murti abang ke Roton Ingti ke bonai ne ahok, vo aphu along kepa-iji aphan ke. Ta Raidang Ingti amen pen, ne pisa amen pen abang ke, Raidang Ingti ke haladak model village si kekimlo nelitum Kohora along. Langchot ta kali model haladak Karbi medium school sitame Raidang Ingti amen pensi do. Lapen kadokave delong an sitame Congress adim si nelitum keklemlo, alangtum ladak nangchelai, nanglai tha, kechinine atum. Konane jongsi nelitum, nanglitum nahai, nangpahaidet pen, elong bak nelitum jongsi school kesolai rat atum ketunang do pute lata puitha. Asi tin school along sitame, jitu venture school sitame, financial assistance ta nelitum pilaplo. Boundary wall elong bak kave do ma nanglitum puitha. Laso aphi langlo pulote, Deithor along langlo pulote, delong an ke Congress adim si nelitum 11 ta ni delong pakka delong nelitum kipelo. Kadokave Karbi Anglong along ridam-et lason nahok along le neli damji pu abang ke. Langchot ta kali ladak sitame, education sector sitame non si alangtum ke quality education pu kipu. Non BJP atum kipu ke quality education. Kopi a quality education alangtum non keklem ke. Ta ajitu a policy amatsi Congress atum ke ke-enter abang ke, jitu right to education pu abang ke, hadak si already act hisap papass lo hadak ke. Halaso act kepapass ahut pen kopilo nelitum dak kelong, model school nelitum longlo, model college nelitum longlo, model hospital nelitum dolo, model girl hostel nelitum dolo. Keso kelang keporhi abang an sitame kosonsi pame ma aphan dak ke nelitum klemtanglo. Pini arni nelitum lang nang, tovar puno, delong tanglo pulote nelitum kematha abang ke, kadokave Congress sorkar dolo pulote, angton pensi nelitum tovar bonai. Ladak Deithor pen, ha, jitu Merabheti an sitame aso ke pakka ke ante. Lapu Rongbonghat pen, ha, Sonrong along anta pakka lo ke ante. Pini arni abang ke, ilitum ba kadokave sitame, ba neli sitame, aphrang ke dak ke tovar ke-iklo ke pakka lo pulote, ingcham ma. Konatsi pakka li dolo, kepacho bai kitab si itum hanan puji. Ta non kopi abostha lo kedo. ICDS center nelitum nai ne kangpu thai dolang ma. Lapu neli aphan jitu block under abang ke. Lasi pai po phunon atum, Article 244A abang ke, ahok lo labang ke, Congress atum si patoklo, lapen jitu Rahul Gandhi sitame, neli election kepathu MLA ahut, hadak ningje daklo je, laso alam abang ke serious pi langpon. Voiphit sitame lahai klem klemkle aphi sitame, Karbi Anglong along abang ke, lapen Congress atum kopisi keklem keklemkle abang ke, Karbi Anglong arat, lapen Duarbagori arat atum kechini. Non abang ke alangtum abang ke IAY. Konat mane jitu sang jitu alam pensi alangtum politics pathu-i. Ilitum ladak Congress sorkar kedo ahut abangke, mane aphan hemso hinipi hem kim dun tha. Mane aphan hala jitu hong kedam, bahera kedam aphan toilet hem chikim dun tha. Hei kali neke toilet hem chikim Bangali. Hei kali neke hinipi hem chikim Bangali. Pu lasonsi ningjeji. Kam kethe belek belek supply si nangji. Non konane Karbi Anglong along do ma? Non laso sorkar abangke nanglitum ning chiding na. Hali longle kejor, BSNL jitu Meghalaya border give and take pen anjali longle kejor. Ha jitu West Karbi Anglong pen 18 ta ne kane polling station pondet. Hala ta halatum abangke pini arni ta dojor. Pini jitu Nagaland border. Hala dak tame pilo Naga atum aphan rong pakini aphan alangtum kepek. Lapen ladak jitu non jitu hala APDCL aphan 40 kilometer ho kipi ho. Ladak pen ha Chokihola ke ko-an ho. Hardly ko-an lo, 25, 20 si dei. 40 kilometer pulote mathai lo. Ladak pen ha Siloni along le rong ibon ye chini ateng. Lalo pute lapu 10 panglong-et lo pulote. Ha dak do nelitum Rongbonghat ta half kilometer ne ko-an dei si dei. Ha kiba Merhabiti along pen ha Singna along anta le, laso area si bangke. Biloi nelitum nangputi ave seta jitu kenangne longle kheti bati monit kedode ason, ason adim lang latin. Jeneba ha belek adim ason kopilo kipi abangke, Rangroi alongsi alangtum abangke kikimsi solar project ta kipi. Sangtimuli ajo, Morobhumi ajo si bang hala ta kikim. Dak abangke kemenei, sel ason, thengpi thengphrang, phol mul pen ne kecho-e adim along le si kipi. Hala ta kan 18,000 bigha pen abangke, 12,000 bigha abangke, hala ta Karbi aso atum, Inglong aso atum kedo area si kipi. Hala ta meaning kedo tang meaning. Non nang, alangtum ke Karbi Anglong along tame highway pen nanglok. Halahai apoisa, tangka apoisa keduk kelak atum aphan kepiji kali, angton pen si alangtum ta amethang apatta chikuri si chepahin kali. Halahai abangke mo pen ta pulo, dak VP sitame ningje kanglo, Samson Ingti sitame, je ladak kadokave keklem kechokche an abangke, dak abangke special investigation halaso agency atum pen sitame, ladak abangke mo arnisi abangke bisar eko langvek. Lapen nanglitum ning chithenon. Nanglitum kipupu abangke pichot ko complain sitame. Complain sitame mo kechevangji ke, laso Tuliram Ronghang si, lapen Himanta Biswa Sarma si nangcherai detpo, Karbi Anglong sitame, jitu keklem chepaduk atum ke, hang ta ave. Non abangke, All India Congress Committee lapen tinta Hills District atum hadak meeting kedo ahut, ne mata ningjedunlo. Je nanglitum pilo kematha abangke, Karbi Anglong arat atum keningje kangtung abangke, mo arnisi power ranglo pulote, Tuliram Ronghang atum convert chikuridet pensi Congress nangdun thulap ma, nanglitum dim pegi ma. Amatsi Jitendra Singh abang nangthanlo, All India General Secretary in charge Assam abangke, lahai abangke non ke avelo, lapen non ke ladak kechijorji amonit do ma nangli mathatha pusi thanarji. Laso atengsi West Karbi Anglong a-President Sing Teron sitame sodak pen pulo. Je lake Karbi Anglong arat aning kehanglo, lapen nangli angho pen arju ingtung. Halaso arju kangtung alam abangke lahenlo je, Tuliram Ronghang aphan ponji ma ponpe. Bhupen Borah jitu nelitum APCC a-President ningjelo. Je Tuliram Ronghang lapen Himanta Biswa Sarma abangke, alangtum laso pirthe rengtik abangke, kunu koidhe Congress along keponji pu abangke, anghap abangke, thulilelo, lapen vanglonglelo pusi putang. Ladak nanglitum ning kebi nangji, ning kebi nangji alam amatsi avelo, lapen kebi nangji alam amatsi avelo.